Пуринчен малтан куракан умне ҫӗнӗ спектакльпе. Пукане театрӗн артисчӗсем ҫуллахи кануран тухнӑ-тухман хӗрӳ ӗҫе пуҫӑннӑ. Ҫак кунсенче вара Николай Носов хайлавӗпе лартнӑ Мишша пӑтти премьерӑпа сцена ҫине тухрӗҫ. Ӑна хатӗрлессипе ӗҫлекенӗсем аякран килнӗ театр ӑстисем. Спектакле «Культура малой Родины» федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн Николай Носовӑн «Веселые рассказы» кӗнекин пӗрремӗш кӑларӑмӗ тухнӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалласа хатӗрленӗ. Ӑна лартаканӗ Сахалинти пукане театрӗн илемлӗх ертӳҫи Антонина Добролюбова. Аякри хӑна пирӗн патра халиччен те пулнӑ. Ӑста режиссер тӑрӑшнипе пирӗн артистсем куракан умне икӗ постановка кӑларнӑ. Кануран ҫӗнӗ вӑйпа, савӑк кӑмӑлпа таврӑннӑ актерсемпе ҫӑмӑллӑн, хавхаланса ӗҫлерӗмӗр. Материалӗ те аван. Пӗр шухӑшсӑр шухӑ ачалӑха тавӑрать, каласа парать режиссер. Ҫак федеральный проекта пула тепӗр тӗрлӗ специалистсене чӗнсе илтӗмӗр кунта. Спектакль режиссерӗ Сахалинран вӗҫсе килчӗ Антонина Добролюбова. Унсӑр пуҫне Мускаври пысӑк театрти ҫутӑ художникӗ пирӗн пата килсе ҫитрӗ. Тата художникне те пӗр чӗнсе илтӗмӗр Белоруссинчен, вӑл пирӗн Лариса Микина, вӑл нумай спектакльсем лартнӑ, пирӗн патра виҫҫӗмӗш спектакль тухать. Каждый спектакль хӑйне евӗрлӗ интереслӗ. Николай Носов хайлавӗсем паянхи ачасемшӗн кӑна мар, ашшӗ-амӑшӗшӗн те ҫывӑх. Сӑнарсенче чылайӑшӗ хӑйне палласа илет. Темле ачалӑха путмалли спектакль. Кунта пуканесене пӑхас пулсассӑн та вӗсем тахҫан эпир ачапча чухне Совет Союз вӑхӑтӗнче пӑхаттӑмӑрччӗ кивӗ журналсенче. Ҫав журналсене кӗрсе кайнӑн туйӑнать. Ҫавӑнпа та пирӗн куракансем, ман шанас килет, вӗсем те паянхи ҫак юмаха пӑхса темле ачалӑха таврӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн ку спектакль ачасем валли кӑна мар, ҫитӗннисем валли те. Мӗнле пиҫсе тухрӗ Мишша пӑтти, ҫак спектакле курсан пӗлетпӗр. Ку юмаха ачаранах астӑватпӑр ӗнтӗ. Ачапа Кирилпа, унӑн пӗрле вӗренекен Сашӑпа килтӗмӗр пӑхма. Шкулта та вӗсене вулама панӑ ҫак юмаха. Питӗ интереслӗ пирӗн ҫак юмаха пӑхма. Кайран шкулта учителе Ирина Анатольевна каласа паратпӑр. Мӗнле эпир пӑхнӑ ӑна, мӗнле вуласа тухнине. Питӗ кӗтетпӗр. Малтанах тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем пуйӑспа ачалӑха тухса каяҫҫӗ. Ҫав тапхӑрти вӑхӑтсене ҫитсе курса ырӑ асаилӳсен авӑрне путаҫҫӗ. Мишша пӑттин историйӗ те кӑсӑклӑ та кулӑшла. Тӗп сӑнарсем, Мишшӑпа Стас, хӑйсем тӗллӗн пӑтӑ пӗҫерме шутлаҫҫӗ. Пӗли-пӗлми аппаланса пӑтӑрмаха лекеҫҫӗ. Шывне, кӗрпине, ытти ҫимӗҫне виҫесӗр янӑран пӑтӑ савӑтран тарма пуҫлать. Хаваслӑ, кӑмӑла ҫӗклекен постановкӑна ачасем те, аслисем те кӑсӑкланса курса ларчӗҫ. Спектакле хальхинче ҫитейменнисене Пукане театрӗнче авӑн уйӑхӗн виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗшӗнче кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дмитрий Макаров.